Tumina Laizaba Congress Party the Yumpham Yaudaba Maral Kaya ex MLA Sovachandrana Sirakiba Masagi Makhutmangna resign Tori Haina Izakiba Cherol Adubu Congress ki MLA ani yauna miyoi ahumna kupak da tharaga ihan kibani haiba wafam sing Fongdo kiba asi yamna laibak thibani Laina fauba yararoi daba thabak amani haina Congress Legislature Party CLP gi luchingba okram ibobina Fongdokre Wafam asi ngasi Congress Bhavan da pangthokpa paugi mifam amada Fongdokibani Asia da khwaidagi chauba solar power project ama oiriba Riwa project ngasi Prime Minister Narendra Modi na video conferencing gi khuthangda sangaduna leipak asida khushinakhre mai megawatt chatrat yankhai puthokpa ngambagi mapangal leiba solar project asi Madhya Pradesh ki Riwa da paikhatpani ngasi sangakraba project asi hectare 4 gi pak chaubada paikhatpaga loinana solar park asida numit mangaldagi mai megawatt chani yankhai puthokpa ngamba solar generating unit ahum yauri COVID-19 gi layeng gi anoba khongjang amoina Assam gi hakchel loisangna ngarang Guwahati Medical College Hospital da plasma therapy hodokre Dr. Litikes koba doctor amana fibam soklaba COVID anaba amada ahanbo oina therapy asi chathabadagi anaba asigi fibam phagalakre haina therapy asibu yengshin kiba Assam gi Health Minister Dr. Himanta Biswa Sharmana hairakre Assam da COVID nabagi masing angakpa phangna hengalakpadagi masama COVID naruraba doctor asina GMCA sta plasma bank asi donate tawkhibani Jiribam district asida handak marak COVID laina positive masing khangyen hengalakpa asida maram oiraga laina asidagi hena sandoraktana bahaiduna Jiribam gi deputy commissioner cum district magistrate oiriba W Malem nganba chengleina Jiribam gi mafam singda containment area amadi curfew thamkhibana maram oiraga Jiribam gi lambi sorok singda mi kaya mapan thokna ba udrabasu Manipur mapan amadi Jiribam gi FCI dagi Imphal romda pugadaba essential goods gari singdi chen baleptri masida Jiribam police amadi medical staff singsu Kupna home singna checking amadi screening tawduna mathau pangthokle Indian Red Cross Society Imphal East District Branch amadi All Kongba Road United Club Organization ngapuna khushamnaduna ngasi Jawaharlal Nehru Institute of Medical Research ki blood bank ta voluntary blood donation camp ama pangthokre COVID-19 gi lockdown asina maram oiduna thokhaliba khudongchadaba kaya asida igi mathau taba anaba singna sijinanaba pibagi thoram asi sinbane masina igi awat palairiba asi khara makhaidi menkhatpa ngamlagani Moirangdagi freedom fighter amadi ex-deputy education minister Himam Nilamani gi chamanipan suba mapok numit thoram INA Memorial Hall Moirangda Himam Nilamani Foundation Charitable Trust na sinduna ngasi pangthokre thoram aduda Moirang AC gi MLA P Sarachandra ex-MLA M Prithviraj social worker TA Santi BJP Manipur Pradesh ki Vice President Ashni Kumar Trust ki President S Babudon veteran parliamentarian O Joina maru oiba mitunglen sing oina saruk yakhi thorongi saruk ama oina Ais Nilamani gi saktamda leisu katuna ikai khumnaba utlaba matung mahaki mingda fongba souvenir amaso fongke